Kabinawa Hyang Geni. Ngendih kumenyang Pih, Déwa Ratu Agung. Ri sasampun sida nyaneg pamargin Ida Sang Panawa, kapikanten wiakti Ida Hyang Agni, téjan Idané tumilah. Gelis ngandika raris. Tur manding sané mangkin kabaos Ida Hyang Agni ngrentehang pawecana Idané. Sang janten Pandawa. Uduh Déwa, sing ja lén I Déwa tuah ja putra Pandawa, nyen I Déwa. Hyang Agni tuah bapa. Nah, bapa ané nyaneg pamargin I Déwané sing ada lén, bapa Hyang Agni cening. Ngeseng alas Gandawa nguni. Duké nguni bapa ané mula ngeseng alas Gandawané. Dong pirengang warah kuring cening sami. Nah, lamunan jani, bapa ngidih tekéning I Déwa apang pratiaksa I Déwa tur maning sayaga miragiang buat ada ané lakar pidartayang bapa tekéning I Déwa. Ban Hyang Agni. Ngandika. Ri sasampune sayaga, Ida Sang Pandawa pacang miragiang napi sane jaga kapidartayang antuk Ida Hyang Agni. Raris ngawitin mawecana ban-ban alon wecanan Idané. Katuju ring Sang Kiriti. Sané pinaka unteng daging wecanan Ida Hyang Agni wantah ja katuju kapining Ida Sang Kiriti. Gén dawos sastra utama. Uduh cening, cening bagus Sang Arjuna Déwa. Tu senjata gandéwa, busur gandéwa ané sregep aba Déwa. Tu nak senjata utama, gitu cening. Mahasudi lentang sakti. Kéto masih pusaka masudi ané setata bakta Déwa, tu senjata kalintang, mawa tama sakti, tan kadi-kadi cening. Tan patut kuasa malih. Nah, yadiastun makejang senjata ané keniang Déwa wantah ja saking panugrahan Ida Betara kapining Déwa, sakéwala ané jani sing nu patut nyenaba Déwa. Swakarya sampun Apa krana buka kéto cening, duaning makejang senjatané to sing ada buin lakar kawigunaan duaning swakarya perang Bharatayudané suba nyén tan puput. Degling patut waliang. Nah, duaning senjatané to suba nyén puput ri sajeroning perang Bharatayudané, jani patut makejang waliang I Déwa. Ring Sang Hyang Baruna Yukti. Kéto-kéto nyén cening, Déwa, duaning ayah-ayah senjatané ané keniang, Déwa, suba madan pragat, suba madan puput. Patut jani waliang, Déwa, majeng ring Hyang Baruna. Wiréh ipun nénten mawi. Guna muang. Apa krana buka kéto duaning cara ané baosang bapa? Kawigunan senjatané duaning suba madan puput, patut waliang Déwa duaning sing ada nyén buin gunané cening.